guys, bahkan guys. Bol sambil diubek-ubek bol. Kali dapat ikan. Ah, koreng mulu. Dua pean ini lupa.
selesai bersihin kolamnya. Udah guys, selesai bersihin kolamnya. Empangnya baru kita bersihin, tapi nggak lama. Guys, dimakan guys. Aduh, guys, dimakan nih guys, dimakan guys. Wah. Seperti guys. Strike pertama baru guys, lele. Ini banyak nyampur nih guys di sini. Tadi empangnya baru kita bersihin, baru strike pertama. Nanti kita lanjut lagi. Oke guys, jangan lupa subscribe channel saya, WMPC. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.